jadma mangkin. Saha sampun prasida pipit ring sajeroning darma kalawan laksanane punika. Tan wenten pisan punika saking ruwat ring punarbawa. Inggih kasekolan, kasekolan punika waluyannyane jadmane asapunika. Inggih pamekasane kabaosang punika kadarman maka wiaktinipun. Wantah tan ja sios larapan, larapan jadmane sane pacang nincap swarga loka. Inggih yane ngamayang titiang. Masakadi puni bendega punika, Rai. Sane maka larapan i bendega punika prasida raris nglintangin segarane adi asapunika. Oh, inggih ritatkalaning panemayan Ida Sang Prabu Rama. Mamargi raris ngeninin ring kenyekan sasih ketiga nampinin sasih kapat daweg punika. Inggih rikala punika sampun pawanengan Idane mamargi Ida lunga ka tengahing alas daweg punika. Tong tang pradesa. Sinambi sapamargan Idane lunga kacingak raris pajajahan panegaran Idane. Ri hawanira kapramia. Mimih Dewa Ratu selantanging pamargan Idane wiakti asri becik-becik pisan punika. Wéh luah magang katemu. Samaliha atur uningayang titiang, makéh punika tukad-tukad sané ateng kapanggihin antuk Ida Sang Prabu Rama. Dénira tirta dibya. Samaliha lianan ring asapunika, taler Ida Prabu Rama manggihin genah matirta yatra sané becik pisan. Udyana lan talaga. Sané siosan malih kapanggih punika tetamanan sané madaging telaga becik-becik pisan. Niryara Kapemahni. Mimih Déwa Ratu makasami punika kecoran-kecoran toyané sané kapangguh wiakti ning-ning pisan sané kapangguh antuk Ida Sang Rama Déwa.